Ebi abataka babigamba obu Twebaze Prosper oyesimbire aha ntebe y'obwa chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Bushenyi yaaba naaraba omu bahagizi be arikubashaba obushagiki. Nk'abanyabitooma titwine kushemererwa ahabwa Bushenyi disiturikiti ahabw'okuba twine okutaganyirwamu nk'abandi bantu nk'amagomborora agandi. Nk'amashomero gaitu nka Bitooma titwine mashomero ga karaasi, tukaba nitwine amashomero nk'agandi titwine nguuto nungi. Ahabw'okushanga abantu ab'oruguru abu twayebembiize nka chairman ba chairman abatwireho tibakumanya muntu wa buriijo, tibakumanya kizibu ky'omuntu wa buriijo, tibakumanya mihanda yaitu oku eri mibi, tibakumanya ku tutaine maizi, tibakumanya ntindo zaitu, nibemanya bonka nk'abantu ab'oruguru. Prosper Twebaze yaraganisa oku arikuza kurwanisa oburi bw'enguzi omuri Bushenyi na n'omuze gw'okuguza emirimo ya gavumenti. Bushenyi nebaasa obutatunga mirimo y'okuheereza buri omwe aha bwire obu ahakuba emirimo neeri mikye munonga. Kwonka eki ndikuza kwebembeza munonga omu kuronda akaruru kaitu aka na n'abaire chairman mwampeereza obururu bwanyu n'eky'okugira ngu araabe naagaba emirimo ataihaho ekituga omuntu. Aha bikwatiraine n'eby'amagara, Prosper Twebaze yaaraganisa abanyabitooma ab'eirwariro erya Kashambya Health Centre eya kashatu oku arikuza kutunguura eby'amagara. Abakozi baaha ni bakye. Health Centre Siriya eshemereire kuba eine abashaho barengire 18 kandi baineho n'abandi abarikubayambaho, abakuumi n'abandi abarikukora endiijo mirimo ba poota n'abandi. Ku nikibaho tukatunga eirwariro eri nangwa rikeeyongyera aha rurengo nainga rikatunga abakozi kikaabayambire kuza kuraguza ahandi n'ahandi. Twebaze Prosper yaatayayiraho na n'eishomero erya Miramba Primary School naho yaateerera abeegi omuranga okushoma n'ekigyendererwa. Mbwenu mushome mwine ekigyendererwa, mushome mwine ahu murikureeba, mushome murikwenda ngu mwiheyo ensi egi. Omugandi, Dickson Kateshumbwa ori omuny'eishengyero wa munisiparite ya Sheema yaarabura abateezi b'akaruuru okwehara akaruuru k'akahariro n'abeebembezi abaraije n'eby'obutegyeki obw'ebishuba. Okuhiga oku yaakuhayo obu yaaba naatongozaho ehururu y'okuronda encuro ya kabiri ey'okukwata ebendera y'ekibiina kya Rwangisiriza. Ihaga ogyende ohinge za vanilla vanilla ni koko waaza kuhinga ekintu omu itaka noobanza waamanya sheema hakurayo ki. Waareeba? Hati waareeta nka apples okazireeta ngu nooza kuhinga sheema, niturugamu nituza nk'omu ruzo rw'enkyerere. Tokubaasa kwija okabiiha abantu ngu hati ohinge vanilla aha tokumanya vanilla neekuraho. Atyo nikwo kwongyera akashoboorora omwebembezi oshemereire kuba naarondwa baaba nibaronda omujwekyerwa kutari kugira ngu buri omwe naaronda. Waaba noogira ngu nooza kukora ebyawe, iwe oine gavumenti eyaawe. Nainga okabiiha abantu ngu nyowe nyowe ndi lokoro, mundonde ahabw'okuba ndi lokoro. Hati titukuronda loko, loko gavumenti, loko gavumenti turi ba kansara, ba chairman. Kwonka omu paramenti Nimwendayo omuntu arikugamba nka Kateesi yaatandika kugamba, paramenti yoona eti kye! Obwebembezi bwona nibutandikira aha ka kuza n'omu bwebembezi obwa gavumenti. Obwebembezi burungi nibureeta enkoragana nungi bureeta saviisi kuta ahansi. Obwebembezi bubi, obwebembezi bubi ni sitaane. Ahabw'okugira ngu ebikozirwe omu myaka etaano nibireebeka biriho ahabw'obwebembezi burungi, ekintu eki Nakalisa Lukia Yaashoboorora oku abaire ashemereire kuhingura ataine kihakanisa. Honarebo Kateshumbwa tukozire nawe ahabw'okuba niwe areetsire esente. Enguuto ezi murikureeba, amarwariro agakozirwe, amashomero agu tukwatiireho, amaizi, amashanyaraze, ebyo byona niwe abyebembeire omurimo ogu. Kwonka ku arikubireeta, ku noogira ngu obwebembezi aha munisiparite tiburiho, imwe mwakubaire mutakutunga. Gashakwa Olivia Nasasira na Gerald Tugume ahabwa Tayari West.